Hello dolok hanya hailam sugo norongno tinini ani vlogo tabu hingke ang kheto o mai kisa nanya hinui thang tongo ta kheto o mai naite ang mukhi jang kisa kholtlongna hinui tei ko rabar bagan bo nugya balok suka sini rabar bagan phangni phangtam kaijak bono kisa naithangna hinui phaijak bono sini rabar bagan o rabar bagan no ani yapai bo tongo do ang ramani hingke ang ani yapai rok norokno phunuknai ang ramani agio bufang keseng wngthamai ke unabor phaipro rogo bayo watui puro rogo kuwago obo hai wngoi phangni phangtam kaimani bisingo se tei baima se ode katutui baikha hingke tamno marak sinaiba yang hai tabuk hingke jongni jibo raya buti bo kom o je buti phaini phainai jotono kuwagoi baibaikha iko oborok hingke ani yakpai do ang agi ramani balokha bola tabuk 5-6 bosor wngkha hingke milik wngthangkha ta oborok hingke ang ramani tei buti kom tabu phanche sinmo script no khaijago thumjagya seat khaijake ta je mantui jana kisa hanya bakla chonglayo ta ani bukrang rok no raribo ta borawo hanya bongle nogana bla hingke bono radi hinui iko obo hingke ani husband namani hade bini yakpai tei bo ang rabi mani pore hingkai bobo kisa rakha bo bisaro rakhana hingke bini yakpai tei bo hamya ansai pano hamya ta tabu hingke bono boraliya agi rogo ang rafru hingke angkhe yapai kaham ke rauta milik khai kaham ne nosto buhang nosto na kiriboi bo hingke dophere phat phat pai thangnani bini khe obosi yang nosto dang dong bo khana sigata tabu khe bagan bisinti khai mukun chokhala thang tongo ta bag rok bag bisingo hingke mukun chok danai kheto phonung ja norokno mai banai tei nate mukhin choro mantho hingke yang ben mukhin choro kisa kholtlang thangne thaina ta lama tukur sikon tia o jaga o amangni maktham phiyok jak tongo tei sikamuk kai bangsugo sikamuk kai be abosoro amse bisitor yata kamuk bo tongo oro oroni no achung wasio khosoi khosoi tulang sayo ta khetorok nanya phaite satung tungkha tini iko mai nahadi mai tisa khata abo kutha kuthuk tui kagya kheto mone bagoi tui sakhamai bosong bosong kore ngthangke iko mai tango bojani kufur tui obo hayungo mo kheto ganang jotoni no tui sini simiya hanga sini buiga tanya ta buti bong no sini mai hamake hamse phaike kharang sa do bosong koto khai hepena o mai kufur yong chai tong khetai ni thopra nge obora nosto khanai ta tungo hinai ri si thukolo bana hasiu satung tung suka mai taklai bisa hasa hamliya kheto hakhib jaknge kheto hakhima bosor bla hingke sakani sarok pai thangmaya diba mone bagani hamliya maithatok do poriskar nge kheto tabuk tin jora rogo hingke mai bisire soman tongbai kya obose yong gufur chai tong hata aro tui thulolo kisa tong yada o jaga o ase pling tongbayo mokarok gunthono gole tongsiro angkhe tui se sanam sung tongsio o jaga o camera o hingke si sijak yang tongsio bangmani aro tui bathak tongmula dol kwbangma ang tongma khe angkhe oro nam chungo saimanliya iko sijago miri pling tongma khe tui lilak khai views naithok suka nokhabai chumui bai bufang tei mai kheto jotono mwchangui tongma khe chumui bodol khaiui bufang kwkhwrang hingke yang mai bo khwrang sajak hingke naithok suka views diboni jora bwla satungo tini tungmani mar hingke nahadi chumui naithok suka nokhabai kheto guri bai tabuk hingke mihincha kisa kholani kolom ting suka ni mwkhang mihincha kholna hinui khala o bachajak satung tungmani mar wngkha hingke bate kolom ti phaiya tongsio bokhorok ni ri khulokman hachinai tungphula suka tabuk hingke bufang tolo no achukjak kisa rest khaisigrana tarpore mukhunchok kholnai iko mukhunchok
to pawa ang je basa jongma jaga wa bisi kere haibon ang kubuni jaga te kholiya asuk gobang nangya jeng janai kom kisa hingkanya ongo to pasaw je mane asuk no ang kelangnai abo chini bagan tolani khalata khetobo kina nokolayo oro himkunjok rok manthogo chini ayango himkunjok rok kholchana phano manthoyeta bairoko mangsi maso jeng go chini parabe kisa chalota agi hingke to mikunjok matha 10 taka si tongmani tabo hingke 20 taka ang thangka hingke tini khe khetorogo nanya phaite baganogo naite mikunjok kholtolangsiwano hinui phaigeta hingke hiya khol tongo sakao hingke bagan go baganni tolao hingke khalata hingke angoro no mikunjok khol tongo agi rogo ango bagan rogo rubber rok rafuru hingke ang kholi rogo no tolango ta rubber rok thumya konoi tolangbula bwtui hingke bwtui klai thongsini thagi sini hingke ang mikunjok rok kholoi tongo ta nasingtui mikunjok kholte ani favorite pholsi nogri suo ihi obono nukha hingke ang saye tongsimanya abini chana bagui kumonde tong hini rutong naimani kumon chikeri jotono gethang hingke bo thogya khauta hingke kumon hingke thogo kumon tongkha hingke to ang nogo khaksi talangkhamo chabo chakhamo oro khe gethang mangsi hingke khagliya khala botok thangna hinui lama naimani thangsi manglak yango jogomilon gusungjak tolatui laina laiman gelak obo indi thangsiman gelak bagan tei kalai yang botok thangna hinui naimani ta hingke bagan tei makasinai thangmani obo iko belai jogomilon bolong busu gwnang obo indi thangman gelak tei belai bolong tongmoi khe hingke tabo khe iko mikunjok kholbai kya busuk bangkha ang nayakho je be bising mano dawo bathagui nanai maibo tui nyong torop thansi ongyakho bagan 6-7 bosor kha haipono ang jera furu sit khaimasi bisa pule sakang rama bosor hingke sit khaliya ta hingke tei ni bosor hingke sit khaikya omni pore hingke iko sit khaijakliya ta hingke iko mwnani ani buprang rokno rarimani bobo kubuni bagan bo tongo hingke obo kisa tiyani bagui bobo sit khaiya ta thumya bejal wngjago chini nok bai chini bagan chalmani himui phaina hingke 30 minute rok kaota phaiboro hingke an husband ano tun kelango bo hingke bini jagao thango hingke ang hingke anogo bagano tun kelango ta hingke ang puila bosoro hingke to rawui akonoi kelangkhani nogo thango tei ni bosoro hingke thumbui akonoi nasingui telango ta hakjalni tei bare phaina bejal bola hingke thangfrukhe himui thango ta o bagan rokno agi rafuru busuki kosto hakjalni phaira phaima bola tei thumui akonoi telangui ang tei nogo mamai ako songoyo hingke furu rawui simi thamang bai rano furu je kosto hasami riba bo hingke tui yang harugo hingke ruwa ba sungno bango o ruwa no bang busuki kiru hingke aboni bagui nang kosto wngjago ta hingke bati furu rogo hingke ha phele riba nungmo to siri tanjak koroi omni bagui ongkhorna rok kana rok kosto ta Sabung gitu ang ralia ang rakha 2 bosor rakhana ang puila ketal khulok drobo ta channel ketal khulok drobo puila rafuru igona hadi buti ba komani teisina hadi bai hi khawang ke abote ne bahanda te khasino ba indi te raimaliya abo nosto nong thangata komni bisingche teise obo hake nosto ge obo rongno nukha hangke ang bukha mane yokjago to amani bagani ang baganogo bisi phailiya tabo phaya onek balokha hadiba buti busuk kom o je buti phaina hingke no watui bafuru nabor phaiboro jotono bai kuak bai obo phang hingke kubuni buphangni side te kisa buti phaio agini simino nogo kifilte khangka sikam buthai nogri hingke bagan kinara gutok rok chaimano hini kisa obono bo kholtlang sinai buthai kwbangma tongo busuk mankha naigena tabo hingke ani mukhunjok iko asukse manchu angla kisa tiya jaga se kholchu hingke to basa jaga kubuni dalwai sabal chasine bono simi chaliya ta tabo hingke no kifil dongo mukhunjok haisa to kawo haipano kubuni dalwai sabal chasine ta